Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Kita biasa bersalaman. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kalau sebelum sembahyang tadi dia tiada bersalaman, tadi sebelum sembahyang sebab lambat dia masuk ke dalam shop, tak sempat tengok kiri kanan, Allahu Akbar. Selepas sembahyang baru dia tengok, Datuk, pakcik. Sunnah. Sebab dalam hadis, idzal taqal muslimani, kalau dua orang muslim berjumpa, wa yaltaqiyani, bertatap muka berhadap-hadapan, wa yatasafahani, berjabat tangan, illa ghufira lahuma, diampunkan Allah dosa-dosanya. Maka bersalaman pertama kali berjumpa bertatap muka sunnah. Tapi kalau sudah bersalaman sebelum sembahyang, sebelum sembahyang jumpa di pintu, sudah bersalaman, selepas sembahyang dia salam lagi, mubah. Bukan kata Abdul Somad, Imam Nawawi dari kalangan mazhab Syafi'i. Kalau sebelum sholat dia belum bersalaman, selepas sholat dia bersalaman, sunnah. Kalau sebelum sholat dia sudah bersalaman, selepas sholat dia salaman lagi, mubah. Jangan terbalik. Nanti keluar dari masjid ditanya orang, apa hukum bersalaman selepas sholat? Mubah ke sunnah? Aku pun lupa pula. Sebelum sholat sudah salaman, selepas sholat salaman lagi, mubah. Sebelum sholat tak ada salaman, selepas sholat baru bersalaman, sunnah. Kata Imam Nawawi. Yang tak boleh itu sedang sholat salaman, itu tak boleh. Ada orang sholat ni dia tak tengok tempat sujud, dia tengok sebelah. Datuk, kata dia, sihat Datuk. Batal sholat. Mungkin orang yang buat macam tu dua je. Pertama budak kecil, yang kedua mu'alaf baru masuk Islam. Mu'alaf dia tak belum tahu, dia sangka sembahyang tu boleh bersalaman. Bila ada orang macam itu, maka kita maafkan. Boleh jadi dia khilaf, dia tersilap, dia tersalah. Makna yang keempat apa maknanya? Dengan bersolat berjamaah di masjid kita sedang bersilaturahim. Man ahabba ibu satalif falahu fi rizqihi, siapa yang mau dilapangkan rezekinya, dibanyakkan rezekinya, wa yunsa'alahu fi atharihi, dipanjangkan umurnya, falyasil rahimahu, hendaklah dia menyambung tali silaturahim. Sambung balik silaturahim. Sekarang ada orang menyambung tali silaturahim di kafe, masuk 2-3 lagu. Silaturahim apa ni? Menyambung silaturahim di mall, menyambung silaturahim di tempat maksiat. Na'udzubillah. Namanya baik, tapi perbuatan itu tak baik. Awak ni sedang apa? Saya sedang mencuci. Oh, mencuci baik, tapi mencuci maaf dengan air kencing, dengan air najis. Mana boleh? Mencuci dengan air najis, kain yang bersih pun menjadi najis. Na'udzubillah. Maka tidak ada jalan silaturahim yang paling baik kecuali yang keempat, di masjid. Alhamdulillah. Di mana awak berjumpa dengan dia? Anak kita bertanya kepada kita, ayah. Ya anak, ya Ananda. Di mana ayah dulu berjumpa dengan kawan ayah pakcik ini? Ayah dengan pakcik ini dulu kenalnya di masjid. Sedap kita bercerita di masjid. Malu kadang seorang ayah bercerita kepada anak, ayah, ya, ayah kenal pakcik di mana? Kami dulu sama-sama mabuk. La ilaha illallah. Wal'iyadzubillah. Tapi tak apalah, dulu mabuk, selepas itu hijrah, taubat, baik juga. Illa man taba, siapa yang taubat, wa amana, beriman dengan baik, wa amila amalan salihah, beramal salih. Saya dari tadi tengok ke arah jamaah sana, satu pun tak ada menengok saya. Saya sempat sakit hati juga sikit. Kenapa jamaah ni nak tengok ke sini? Rupanya ada gambar lebih besar dan lebih handsome di sana. Masya Allah, tabarakallah. Oleh sebab itu maka dengan menengok muka, menengok wajah, kita tahu dari tatapan matanya, dari tatapan mata jendela jiwa. Jiwa ni dalam, dari matanya kita tahu. Ustaz Abdul Somad, ya, saya tengok mata Ustaz. Kenapa? Mengantuk lah. Saya tengok Ustaz ni kurang rehat lah, kata jamaah. Oleh sebab itu maka kita mesti banyak-banyak bersilaturahim. Kadang kita ni lemah.
lemah, letih, tak ada semangat. Tapi bila orang datang ramai, bangkit semangat. Banyaklah jamaah bila nengok saya sebelum bagi tazkirah, dia bisik ke telinga saya, "Ustaz sehat? Sanggup bagi tazkirah?" Dalam hati saya, tengok aja lah nanti. Ini bukan kuasa kita, ini bukan kekuatan kita, ini adalah kekuatan orang banyak. Yang akan aku sampaikan ini kalam Allah, firman Allah. Yang akan ku sampaikan ini sabda Rasulullah SAW. Yang akan aku jumpai ini adalah hamba-hamba Allah. Tempat aku berpijak bumi Allah. Maka apa yang menghalangi aku untuk menyampaikan itu semua? La haula wala quwata illa billah. Ini bumi Allah. Tapi walaupun begitu kita tetap ikut aturan perundang-undangan internasional. Ini memang bumi Allah, tapi masuk tetap bawa paspor. Jangan nanti orang datang dari luar Malaysia, Indonesia, datang dari Thailand, ditanya, "Mana paspor?" Ini bumi Allah. Mana boleh? Ayo bacakan pula ayat, lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Langit dan bumi punya Allah. Mesti faham. Kita hidup di dunia. Dunia ni ada aturan, ada perundang-undangan, ada international law. Kita ikuti itu. Nah, ini semua kebaikan-kebaikan, banyak-banyak bersilaturahim. Kenapa kita tengok orang sakit? Sebab orang sakit ni sedang down, sedang lesu, sedang letih, sedang takut, sedang cemas. Datanglah kita menengok dia. Saya pernah tengok orang yang sudah tua, lama sakit, terbaring di rumah sakit. Tapi manakala saya datang, saya ajak dia bercerita tentang kaherah. Umur dia mungkin 50, 60, 70. Tapi dia dulu belajar kaherah. Saya datang, saya tanya, "Ustaz, macam mana dulu kaherah?" Dia bercerita, "Dulu masa saya di kaherah, saya kenal sini, bangkit semangat dia." Isteri anak dia pun heran, "Ayah sihat balik. Selama ini dia terbaring saja di rumah sakit, di hospital. Selepas itu dia balik terbaring di bilik. Tapi selepas kami datang menengok, melawat dia, dia bangkit semangat. Dia duduk di bilik tetamu, cerita sampai akhirnya kami balik." Artinya apa? Dengan bersilaturahim akan membangkitkan semangat. Makanya kita cerita dengan orang sakit itu, "Ustaz Abdul Somad, ya, kata doktor saya ni tak lama lagi matilah Ustaz." Jangan takut, doktor tu nak mati, sehat. Maka kita menengok orang sakit ni, kita bangkitkan semangat dia. Bila kita silaturahim ni, kita bangkitkan spirit hidup dia. Jangan kita pula menakut-nakuti dia. "Pak Cik, saya tengok kalau macam ni rasanya tak sampai hari Jumaat." Cepat. Oleh sebab itu maka kita bangkitkan semangat. Begitu juga dengan solat berjamaah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat. Alhamdulillah. Saya mungkin sihat ini sebab banyak berjumpa dengan orang. Macam-macam orang saya jumpa. Bentuk macam-macam. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Macam-macam cara salam. Ada begini, ada begini, ada begini, ada pula begini, lepas tu begini. Macam-macam manusia saya jumpa. Yang penting dia doakan kita, saling mendoakan. "Ustaz Abdul Somad, doakan saya ya." Doakan juga saya. Doa bin doa. Kita tak tahu entah dari mulut yang mana doa ini mengguncang tiang aras, menembus pintu-pintu langit. "Ustaz Abdul Somad, doakan saya." Ustaz Abdul menangis, dia meleleh air mata. "Ustaz Abdul Somad, bila nanti engkau masuk ke dalam surga, kau tak tengok aku, cari aku di neraka ya." Awak kenapa yakin betul masuk neraka? Kita mesti yakin masuk surga. Semua umat Muhammad SAW pasti masuk surga. Tak perlu diaminkan, sebab bukan doa. Nabi berkata, "Man qala la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dakhalal jannah." Adapun tuan-puan yang mengaminkan tadi, dia mengaminkan ingin supaya diri dia masuk surga, terus saja masuk surga. Semua jamaah masjid Jerudong masuk ke dalam surga. Tiba-tiba dia tengok, mana kawan aku dulu? Kenapa dia tak datang? Dia pesawat dia tak direct, transit. Lama pula tu. Makanya kita minta waqina adzabannar, waqina adzabannar.
maka banyak-banyak jalin silaturahim. Silaturahim melapangkan hati, silaturahim memurahkan rezeki, silaturahim memanjangkan umur. Mana boleh umur bertambah Ustaz? Idza jaa ajaluhum, kalau ajal sudah sampai, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kalau ajal sudah sampai tak boleh ditambah, tak boleh. Tapi tengok ayat lain, yamhullahu ma yasha wa yuthbit. Allah kuasa untuk menghapus, untuk menulis. Wa indahu ummul kitab, karena lauhil mahfuz punya Allah. Innama amruhu idza arada syai'an ayaqul lahu kun. Dua jawaban Syekh Muhammad Mutawalli Sya'rawi tentang umur boleh bertambah dengan silaturahim. Bolehkah silaturahim ini menambah umur? Kata Syekh Muhammad Mutawalli Sya'rawi, dua jawaban dalam kitab Al-Fatawa Al-Kubra. Yang pertama, umur boleh bertambah karena punya Allah. Yang kedua, umur tak bertambah. Yang sudah ditetapkan di Lauhul Mahfuz 50, tetap mati 50. Silaturahim pun tetap 50. Apanya yang bertambah? Barakah. Barakahnya bertambah. Kita ingin nih hidup nih barakah. Ada orang rezekinya banyak tapi tak barakah. Ada orang sikit tapi barakah. Puan-tuan nak mana? Rezeki banyak barakah atau sikit tak barakah? Kita nak banyak barakah pula. Makanya manakala kita berdoa salamatan fid din wa afiatan fil jasad wa barakatan rizqi, umur ada barakah. Makanya kalau ada anak yang nikah kita doakan barakah, barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Ada anak akikah kita doakan barakah, barakallahu laka fil mauhub wa syakartal wahib wa ruzqta birrahu wa balagha asyuddahu. Itu doa untuk anak akikah. Ini sekarang banyak orang akikah anak dia tak nak datang. Tuan, esok anak saya akikah datang ya. Saya tak boleh makan kambing lah. Saya ni jangankan makan kambing, baru tengok kambing dah naik kolesterol. Apa ni? Datang, jangan makan. Bacakan doa saja. Barakallahu laka fil mauhub wa syakartal wahib wa ruzqta birrahu wa balagha asyuddahu rabbana hab lana minas shalihin. Saya tak hafal doanya Pak Ustaz. Tak usah bunyikan. Baca pakai doa bahasa Melayu. Ya Allah, jadikan dia anak yang soleh, penghafal Quran. Awak doa apa tadi? Adalah rahasia saya dengan Allah lah. Sebab bila dia tahu, oh awak tak hafaz doa. Doa pakai bahasa kita sahaja. Terima kasih telah menonton video ini. Mohon bantu follow, like, komen, dan share video ini. Insya Allah ini akan menjadi amal jariah kita.